Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Enggo ka kita bengket ku bas Pekan Penatalayanen tahun 2023 i tengah-tengah gerejanta GBKP. Jadi i jenda ipersiapken kami kerna suplemen bahan Pekan Penatalayanen wari si pemena. I bas wari si pemena enda, pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Epesus 2 ayat 19 seh ku bas ayat 22. Enda banci si oge i bas inganta sada persada. Perpulungen ni Tuhan i bas ayat 20 bahan ogenta enda, i jenda isingetken e me kap kerna kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, enda ayat 20. Jadi gereja banci ia pajek, ntah pe gereja banci jadi, Ia ikataken gereja si tuhu-tuhu, adi gereja e ipajekken i bas perkatan si isehken ntah pe si ipadanken Kristus nandangi rasul-rasul. Jadi, ngerana kita i jenda kerna rasul-rasul si pemena ituriken e me kap, rasul-rasul i bas padan si mbaru e me kelompok utusen ntah pe saksi ras wakil si asli rehna i bas Tuhan nari, si enggo mate, bage pe si enggo naluken kematen. Jadi, rasul-rasul enda e me salah sada kelompok utusen, saksi, ntah pe wakil si asli rehna i bas Tuhan nari, si enggo naksiken kerna uga kematen, bage pe kekeken Tuhan Yesus. Rasul-rasul e me jadi batu-batu palas gereja, janah berita kerna ia terjaga i bas Pustaka Si Badia, khususna i bas Padan Si Mbaru. Janah e jadi sada kesaksin si tuhu-tuhu kerna Kristus, janah tetap ipake segedang perdalanen nggeluh ntah pe tetap ipake sepanjang zaman. Si peduaken, isingetken jenda kerna kam ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi. Jadi, kerina kalak si tek bage pe gereja tetap njagai perkatan bage pe kiniteken rasul-rasul si pemena bagi uga itulisken i bas kitap Perbahanen Rasul-rasul. Kekuasaan rasul-rasul tersusun i bas padan si mbaru, e maka gereja-gereja pe harus patuh ntah pe tek nandangi kesaksin rasul-rasul kerna kebenarenna. Kata Dibata si isehken nandangi rasul-rasul i bas padan si mbaru, isehken Kesah Si Badia e jadi sada sumber kegeluhen si kekal, ntah pe tahan rasa lalap, janah e jadi sada kebenaren ras persinget nandangi gereja. Si peteluken, kerna kam ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul, maka kerina kalak si tek bage pe gereja ikataken kalak si tek bage pe gereja si tuhu-tuhu, adi gereja e ngelakoken piga-piga hal si mehuli. Jadi, umpamana si ilakoken gereja e me kap, ertutus ate ngikuti pengajaren rasul-rasul bagi uga tersurat i bas Padan si Mbaru. Menolak ajaren rasul-rasul berarti menolak ajaren Tuhan. Si peduaken, maka gereja ikataken gereja si tuhu-tuhu, adi gereja enda melanjutken pendahin rasul-rasul alu pembarken Berita Si Meriah nandangi doni enda, bage pe setia i bas pengajaren kerna Kesah Si Badia. Si peteluken ikataken gereja si tuhu-tuhu e me kap, Kesaksin rasul-rasul i bas Padan si Mbaru labo banci igantiken alu kesaksin bage pe pengajaren si reh arah perpudina. Jadi enda me i bas ogen si pemena erpalasken Epesus 2 ayat 19 seh 22. E maka bengket kita ku bas khotbahta, Ulangen 7 ayat 6 seh ku bas ayat 11. I bas ayat 6 isingetken, ipeserap Dibata Israel jadi bangsa si khusus. Ate Dibata gelahna arah Israel banci jadi pasu-pasu man jelma si nterem, ntah pe menjadi bangsa percontohan. Dibata pe mpeserap kita menjadi bangsa pilihenNa, gelah kita pe jadi pasu-pasu man kalak si nterem, menjadi contoh yang baik bagi orang banyak. Ayat 7 seh 8, Tuhan milih Israel labo erkiteken ia bangsa si mbelin, justru ia bangsa si kitik. Enda ngatakenca man banta, maka i bas Tuhan pe milih kita labo erkiteken bujurta, payonta, lo erkiteken hebatna. Tapi ate Dibata lit sura-surana si mehuli si banci silakoken kita guna jadi pasu-pasu man jelma si deban. Amin gia banci saja i tengah-tengah manusia kita enda bukan berarti apa-apa. Kalak si lemah, kalak si kitik. Tapi Tuhan banci make kita guna menjadi berkat ntah pe pasu-pasu man jelma si deban. I bas ayat 9, Ulangen 7 enda isingetken, perjanjin ras keleng ate Tuhan nandangi si engkelengi ras si mehamat man Tuhan, makana pemilihen Tuhan nandangi Israel erkiteken kekelengen Tuhan man bana. E maka Tuhan pe erjanji guna setia nandangi perjanjinNa, janah nuduhken keleng ateNa nandangi kesusuren-kesusuren kalak si erkeleng ate, bage pe si ndalanken perintah Tuhan. Kerna kekelengen Tuhan bage pe kesejahteran kalak Israel, kesehatenna, kemenangenna i bas peperangen, enda kerina tergantung ku bas kekelengen bage pe ketaaten bangsa Israel man Tuhan. Jadi lit i jenda janji Tuhan. I bas ayat 9, maka adi kam setia, mehamat man bangKu, erkeleng ate man bangKu, Kupasu-pasu kam. I bas kai-kai saja enda ipasu-pasu Tuhan, termasuk pe i bas kesejahteran kalak Israel, i bas kesehatenna, bage pe i bas kemenangenna, asum ia bengket ku bas peperangen. Jadi, ketaaten bangsa Israel man Tuhan itu sangat menentukan kehidupenna. Kita pe bage kang. Adi taat kita man Tuhan, erkeleng ate kita man Tuhan, mehamat kita man Tuhan, percayalah, pasti mbue kal hal-hal si mehuli sialoken kita. Amin gia mon-mon cara Tuhan e nehken pasu-pasuna e, lit ka mon-mon si la bagi ukurta, lit ujian, tantangan. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, si setia man Tuhan, percayalah, semua pasti baik-baik saja, kalaupun banyak tantangan dan ujian yang dihadapi. E maka i bas ayat 10 seh ku bas ayat 11, Tuhan labo ralang-alang hukum kalak si ernembeh ate man Tuhan. E maka ikutkenlah ajar Tuhan, gelahna Tuhan pe tetap ncidahken kekelengenNa nandangi kalak si enggo ipilihNa. Jadi, lit ka kepe janji Tuhan maka adi kalak si la setia man baNa, si nggombang-gombangi Tuhan, iukumNa, kita pe bage kam. E makana isingetken man banta i jenda, ikutkenlah ajaren Tuhan katawari paksa pe. Tetaplah kita mehamat man Tuhan engkai, gelah sialoken kekelengen Tuhan e nandangi kita selaku anak-anak si enggo ipilihNa. Labo berarti adi enggo kita ipilih Tuhan jadi anak-anakNa, ate-ateta bas perbahanenta, ate-ateta bas pengerananta. Justru erkiteken Tuhan enggo milih kita jadi sikerajangenNa, Tuhan enggo milih kita jadi umat pilihenNa, kita harus menjadi orang yang istimewa dalam perbuatan, perkataan, bage pe i bas cara rukur. Karena kita sudah dipilih oleh Tuhan, kita menunjukkan ketaatan kita, kesetiaan kita, kepatuhan kita kepada Tuhan. Gelahna engkai, gelah i bas pemilihen si enggo ibereken Tuhan man banta, tuhu-tuhu kita menjadi orang yang istimewa. Kalak si ipilih ntah pe iserapken Tuhan e me kalak si istimewa. Selaku kita bangsa pilihen Tuhan, istimewa iakap Tuhan, berlakulah istimewa lagu langkahta, menjadi berkat bagi orang lain. Lebih-lebih lagi kita melakukan perbahanen si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Temata jenda iserapken jadi sikerajangen Tuhan. Kita dipilih Tuhan, kita disisihkan Tuhan di antara yang lain untuk bisa menjadi alat Tuhan i bas erberita si meriah. E maka, labo man kebiarenken adi manusia nge si mpeserap kita. Labo man kebiarenken adi manusia nge si la akapna berharga kita. Tapi ketika Tuhan mengambil kita menjadi orang yang istimewa, Tuhan serapken kita, Tuhan pilih kita, Tuhan menyisihkan kita untuk menjadi orang pilihan-Nya, e nge si pentingna i tengah-tengah kegeluhen enda. Labo perlu kita mendapatkan pujian dari manusia, tapi si pentingna, Kita enda banci pemuliaken Tuhan. Ketika Tuhan nerapken kita jadi sikerajangenNa, otomatis kita pasti menjadi orang yang istimewa di hadapan Tuhan. Pangen nge kita istimewa i adep-adepen Dibata daripada i lebe-lebe manusia, sabap engkai? Keistimewaan di dunia hanya bersifat sementara, tapi keistimewaan di mata Tuhan itu bersifat kekekalan. E maka perpulungen Tuhan i bas wari si pemena enda. Mari dage, radu ras kita kerinana. Kita selaku umat pilihan Tuhan, selaku gereja si tuhu-tuhu. Adi enggo kin kita iserapken Tuhan jadi bangsa pilihenNa, mari dage cidahken hal-hal yang istimewa dalam hidupta. I bas pergaulenta pe, Banci kita jadi berkat. La saja bergaul ras sada kiniteken, la saja bergaul ras sada sukuta, tapi bergaul dengan semua orang. Janah i bas pergaulenta e pe, maba pasu-pasu, maba kemalemen ate, maba keriahen ukur, nandangi jelma si deban. Bage pe, i bas caranta rukur. Kita tetap berpikir positif, berpikir yang baik, berpikir yang jernih. Bage pe, asum kita ipilih Tuhan jadi bangsa pilihenNa, umat yang istimewa, cidahken keistimewanta, la mudah terpengaruh ku bas hal-hal duniawi, la kita mudah ndabuh ku bas dosa, la nukah kita ndabuh ku bas pergaulan-pergaulan yang bebas, tapi tetap setia di dalam Tuhan, menjaga identitas kita. Janah i bas kita menjaga identitasta e, kita banci menjadi saluran berkat man orang lain, man ise saja. Saluran berkat man keluarganta, man anak jabunta, man sangkep geluhta, man sekelewet rumahta, la pe sada kiniteken. Banci min kita jadi pasu-pasu man jelma si deban. Nandangi kalak si la itandai kita pe, banci kita jadi pasu-pasu. Pertemuan kita dengan orang lain menjadi berkat. Kehadiran kita membawa damai sejahtera. I je kita malem akap kalak, meriah iakap kalak. Selaku umat yang istimewa, sebagai bangsa pilihan Tuhan, kita pe harus bersikap istimewa. Lebih dari yang lain, ertina lebih i bas hal-hal kiniulin. Kami percaya, kerina kita pasti ngasup ngelakukenca. Selamat kita menjadi umat pilihan Tuhan. Berlakulah menjadi umat pilihan Tuhan yang selalu setia kepada Tuhan. Tetap kita dalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ketika Tuhan memilih kita, bukan sesuka hati kita melakukan dosa. Justru ketika Tuhan memilih kita, kita harus bisa menjadi orang yang sangat baik. Bahkan bisa kita menjadi percontohan bagi orang lain. Orang lain melihat kita, orang lain bisa merasakan kehadiran Allah i tengah-tengah kegeluhen.